Da ni sefyll yn Winllan, Plas Glyn y Weddw, sef y goedlan hynafol sydd ar lethyr mynydd tir y cwmwd. Coedlan wedi bod yma am dros 500 mlynedd o leia, felly mae efo statws coedlan hynafol. Coedlan bwysig, coedlan brin ar ran ei defnydd yn Pen Llŷn yn enwedig, os am llawer o goedlanna fel hon ar gael i'r cyhoedd gael mynediad iddi. Nôl yn 2008 fe gafon ni'r cyfle i brynu y darn yma'r dir yn ôl gan y teulu McMasters a cael cyllid gen ardal o harddwch naturiol Llŷn a'r cyfeillion i bwysig iawn yn Gur Elusen. Dros y blynyddoedd wedyn, fuon ni yn ffodus i gael arian gen Cyngor Cefn Gwlad Cymru i glirio'r coed ymledol, sef llawrydd ar ôl i dendryn o di tyfu wyll yma am dros 70 mlynedd. A wedyn darganfod y llwybrau cerdded, wrth gwrs, oedd wedi datblygu'n oes teulu Madryn a oes teulu Solomon Andrews yn y Plas Glyn y Weddw. A agor o adnodd yma hynod bwysig i'r gymuned, i'r cyhoedd gael mwynhau y safle unwaith eto. Wan nôl yn mis Ragfyr, Ragfyr y 7th 2024, fe nath Storm Darragh daro Ben Llŷn. Storm ffiaidd iawn, gyda gwynt uchel o dros 60 i 80 milltir yr awr am dros 12 awr. Yn anffodus i ni ym Plas Glyn y Weddw yn dod o'r cyfeiriad gogledd ddwyrain, syth i fewn i'r Winllan yma. A fe achoswyd difrod sylweddol, dros 200 o coed i lawr, y llwybrau wedi difrodi wrth i'r greiddiau godi a disodli'r llwybrau. Ac mi oedd hi'n dor calonus i ddweud gwir dod yma dros y dyddiau wedyn i weld y holl difrod a'r holl gwaith calad oedd wedi wneud dros y 15 mlynedd dwytha i ddatblygu'r Winllan yn cael ei chwalu dros nos bron iawn. Roedd angen dipyn o arian i ymgymryd ar gwaith clirio ar ôl y storm, a buon ni yn lwcus iawn cael cefnogaeth Llywodraeth Cymru a partneriaeth Natur Gwynedd. A fuon ni ffodus iawn hefyd o ddod o hyd i rywun lleol oedd yn gallu ymgymryd ar gwaith yna. Oedd o'n waith weddol arbenigol a waith calad iawn hefyd, yn Gethin Hughes a'i dîm o'r Hiw. Fath nhw waith anhygol iddi gwir, dros gyfnod o yn mis Mawrth o cael gwared ar coed oedd wedi disgyn ar y llwybrau fel welwch chi tu nôl i fi. Ddoes i yma wreiddiol i sbio ar y difrod, o'n i wedi cael sioc i fod yn onest, faint o goed o lawr yma. Oedden nhw gyd yn mynd o dominos, deud gwir, ac oedd o'n hynod o bechod i'r coedlan. Drwy lot o trafodaeth efo Plas, ddothon ni fyny efo cynllun sydd i ddelio hefo'r difrod. Ar yr un amod, dim joban coedwigaeth cyffredinol oedd y gwaith yma. Mae wedi bod yn gwaith peryglus dros ben, efo'r ochra yma, y clogweini, y cerrig, y root balls, a mae hynna cyn hyd yn oed gafal nhw'n llygadwy yn y dechrau torri rhyw'r coed yma. Yn syniad i oedd i ddod yma efo skyline i gadw'r difrod ar ei isa i'r coed oedd yn dal yn sefyll ac y coed oedd yn iach, a hefyd edrych ar ôl yr infrastructure os liciwch chi oedd yma, bach o'r walia, meincia ac yn y blaen, oedd heb niwad. Nath y gwaith stage 1 os liciwch chi efo'r skyline tynnu'r coed oedd ar yr ochr. Oedden ni yma am ryw bythefnos 2. Nathon ni weithio'n ffordd yn systematic drwy'r goedlan yn cychwyn o'r pwynt gogleddol yn tynnu unrhyw beth o ddim yn fflat ond oedd angen i cael ei tynnu. So hain ni watchad o ran cerrig yn rowlio a root balls rhydd yn rowlio. Mae yna ambell i root ball dal i weld ar hyd yr ochr yma, ond da ni wedi rhoi winches 10 ton plus i drio symud nhw. Doedden nhw'n symud, gwrn nhw aros yna am gweddill i oes. Stage 2 oedd clirio ochr ucha y goedlan, ond dim uniongyrchol tynnu'r coed allan nathon ni'n stage 1. Ar ôl torri'r briga yma i fyny, oedd o eisiau'r winch bach wan i gael clirio'r llwybra, oedd wneud o lot haws, a hefyd wrth cadw'r briga a'r bonion ma'n eitha mawr, mae o'n gwneud o lot saffach ar ochr fod y darna yma ddim yn mynd i symud gloi fyny mewn rhywbeth. Fo bob coedan mae isio asesio i wneud siŵr pan mae rhywun wrthi'n torri efo llygadwyn
efo rhywun yn torio'n gywir i wneud siŵr bod yr operator yn saff. Dyn weithiau mae eisiau sbio ar y goedan mewn sawl cyfeiriad cyn torri'r goedan. Ar ôl clirio'r coed o ddar y ddaear, o'n haws wedyn cael gweld y difrod o wedi mynd ymlaen i'r llwybra. Wedyn dod fyny hefo y stage 3, os liciwch chi, sef ail sefydlu'r llwybra yma nôl. O' na rhai ddarna lle mond chydig o bridd a cerig o dirwliad arnyn nhw. O' na lefydd eraill do'n am llwybr yn bodoli mwy, oedd y gwreiddiau'r coed di rhwygo a di taflud y llwybr ar y retaining wall, mwy na lai i'r gwylod. Oedd y gwaith ar y llwybra yn y gwylod ddipyn haws, os liciwch chi gymaru hefo'r gwaith oedd eisiau gwneud ar y llwybra'n top. Gafon ni machines, digar bach i llnau y llwybra'n gwylod. O'na waith tychu roots balls allan y ffordd, a dyn nhw eisiau ail codi'r waliau, mae'n ambell i le. Da ni wedi penderfynu peidio symud y roots ball, oherwydd oedd yn gwneud o'r rhy beryg, a di symud y llwybr tu nôl y roots ball. Yn y darna top, nathon ni newid y gwaith i fod o digar yn waith cae barhaw. Pan o lot o waith ail godi'r waliau, wedyn o eisiau clirio be oedd wedi cael ei dinistro i wneud siŵr o'n rhoi sylfaeni da i fewn a codi waliau cerig, fatha retaining walls mewn ffordd traddodiadol. Wedyn mae'n bwysig iawn cael y cerig iawn i siapio nhw ac i gloi nhw fewn yn dda i'r waliau. Job wedyn oedd ei lenwi yn ôl i fyny, efo'r grafal a'r pridd o gwmpas ni. Oedd y grafal oedden ni'n defnyddio ar y llwybra'n gwylod yn eitha hawdd mynd i le, oherwydd oedden ni'n gallu cael power barrow neu dympar bach i gario fo, ond erbyn cyrraedd top y goedlan, nathon ni benderfynu cario'r grafal mewn bagiau bach i gallu fynd fyny'r grisiau heb creu niwad, neu fwy o niwad os liciwch chi, i'r llwybr oedd yn iawn. Job olaf oedd codi'r handrails, oedd wedi cael ei dinistro, hel y tools a dod lawr o ddar yr ochr. Dydi o ddim fel pin mewn papur, mae o'n goedlan, mae yna lot o goed dal ar lawr, ond o fewn chydig o amser mi fydd y coed, y briga yma sy'n ar ôl, yn pydru nôl ac yn rhoi beth yn ôl fewn i'r pridd a mynd i helpu'r ecosystem i gychwyn eto. Oherwydd do's am lot o bridd mewn llefydd yma. Swn i'n hoffi cymryd y cyfle yma ar ran elusen Plas Glyn y Weddw i ddiolch i Gethin Hughes a'i dîm. Fel bod ni'n gallu ail-agor y llwybra erbyn y Pasg, oedden ni wedi gweld yn y 3 mis lle oedd y llwybra gau gostyngiad sylweddol yn y nifer o bobl yn dod i'r gefnogi'r elusen. Wedi synnu i gwir faint o bobl falle oedd yn dod yma i gerdded y llwybra a wedyn dod i ddefnyddio'r caffi ac yn y blaen. Felly oedd yn hynod bwysig gyrraedd y targed o agor erbyn y Pasg, oedd yn dipyn o her ac mi wnaeth Gethin Hughes a'i dîm waith anhygoel. Felly diolch o galon iddyn nhw am be nathon nhw dros mis Mawrth. Oedd o'n amser tyn iawn a mi nathon nhw waith anhygoel o dda. Felly mae yna oleuni wan ar ddiwedd y twnnel, mae yna bethau da mynd i ddwad. Byddwn ni'n gobeithio denu mwy o arian i ddatblygu yr ail blannu fel bod yna goed cynhenid yn cael ei rhoi yn ei lle. A prosiectau fydd yn ymgysylltu gyda'r gymuned yn Llanbedrog ac ym Mhenllyn i ddod ar ysgolion i fewn i weithio gyda nhw i ddatblygu a plannu coed at y dyfodol. Achos dyna beth da ni'n neud wrth blannu coed, wrth gwrs, ydy plannu coed at y genedlaeth nesaf.